بونجور. تكلمنا في الدرس السابق على l'adjectif qualificatif et son accord، أي النعت والمنعوت وكيفية تطابقهما. وفي حصة اليوم غادي نشرحو l'accord des adjectifs de couleur. Qu'est-ce qu'un adjectif de couleur? Un adjectif de couleur est un mot qui désigne une couleur et qui qualifie un nom. بمعنى أن l'adjectif de couleur هو صفة اللون، وهي تحدد اللون وتؤهل الاسم الموصوف. عندنا ثلاثة القواعد الخاصين بهاد l'accord des adjectifs de couleur. Il existe 3 règles d'accord de l'adjectif de couleur. Adjectif de couleur simple أي صفة لون بسيط، يعني صفة مكونة من لون واحد. Non commun employé comme adjectif de couleur أي اسم شائع مستخدم كلون. Adjectif de couleur composé أي صفة لون مركب، يعني لون مركب من لونين أو أكثر. Pour la règle 1, un adjectif de couleur simple veut dire qu'une seule couleur accompagne le nom pour le qualifier. أي أن صفة لون بسيط تعني أن لونا واحدا فقط يرافق الاسم لتأهيله. Il s'accorde en genre et en nombre s'il n'est pas dérivé d'un nom, s'il contient un suffixe. أي إذا لم تكن صفة اللون مشتقة من اسم، قد تكون صفة اللون هذه مشتقة من اسم نبات أو حيوان أو معدن أو أحجار كريمة. في هذه الحالة النعت يتبع المنعوت، صفة اللون تتبع المنعوت، كما في المثال التالي: un tricot blanc، النعت مفرد كذلك المنعوت مفرد مذكر. une robe blanche، مفرد مؤنث. il s'accorde، النعت يتبع المنعوت. des fleurs blanches، هنا كذلك جمع مؤنث، عندنا جمع مؤنث والنعت يتبع المنعوت كذلك. s'il contient un suffixe، إذا كان صفة اللون تحتوي على حروف زيادة كما في المثال التالي: des eaux verdâtres. فعود ما نقولوا vert قلنا verdâtre، هذه هي حروف زيادة في صفة اللون التالية، فلذلك عندنا هنا l'accord مع le sujet اللي هو des eaux. Pour la règle 2, si l'adjectif de couleur est formé à partir d'un nom, il ne s'accorde jamais, qu'il soit nom d'un végétal, d'un animal, d'une pierre précieuse ou d'un métal, etc. بمعنى إذا استعرنا صفة اللون من سواء كانت من أسماء شائعة لنبات أو حيوان أو أحجار كريمة أو معدن إلى غير ذلك، فهذه الحالة لا يوجد تطابق بين النعت والمنعوت كما سنرى في الأمثلة التالية. Des yeux émeraudes. Émeraude est un adjectif de couleur. Il ne prend pas la marque de pluriel. Pourquoi? Parce qu'elle désigne un adjectif de couleur dérivé d'un nom commun qui désigne une pierre précieuse telle que saphir, diamant, platine, etc. حنا عندنا هنا صفة لون مشتقة من اسم شائع معروف اللي هو الزمرد، وهو اسم أحجار كريمة. فحنا استعرنا صفة لون الزمرد لنصف بها les yeux، فقلنا عيون زمردية، des yeux émeraudes. كذلك ومثال: des manteaux orange. Orange ne prend pas la marque de pluriel. Pourquoi? Parce qu'elle désigne un nom commun d'un fruit. L'adjectif de couleur est dérivé d'un nom commun qui désigne un fruit. هو صفة لون مشتقة من اسم شائع معروف اللي هو فاكهة البرتقال. فحنا هنا استعرنا صفة لون البرتقال لنصف بها le sujet اللي هو des manteaux، فقلنا des manteaux orange. Il n'y a pas donc d'accord بين النعت والمنعوت. في المثال الأخير: des fils or. Or ne prend pas la marque de pluriel. L'adjectif de couleur ici est dérivé d'un nom commun qui est l'or et il désigne un métal. فاحنا استعرنا صفة لون الذهب اللي هي مشتقة من اسم معروف اللي قلنا هو لون الذهب لنصف بها الخيوط، فقلنا des fils or، خيوط ذهبية اللون. عندنا هنا حالة خاصة des exceptions.
هاد les adjectifs اللي هما rose, fauve, mauve, écarlate, incarnate, vermeil, pourpre, هادو sont des adjectifs de couleur formés à partir d'un nom. Ils prennent la marque du pluriel. Exemple, des tissus écarlates. Écarlate prend la marque de pluriel. يعني أقمشة قرمزية اللون. Écarlate s'accorde avec le sujet. Et enfin, pour la règle 3, l'adjectif de couleur reste invariable lorsqu'il est composé de deux ou plusieurs adjectifs qui expriment une couleur, comme par exemple deux couleurs simples ou d'un adjectif et d'un nom. بمعنى أن صفة اللون تبقى ثابتة لا تتغير إذا كانت مكونة من صفتين أو أكثر. في هذه الحالة لا تتطابق الصفة مع الموصوف. Il n'y a pas d'accord. كما سنرى في الأمثلة التالية. Des yeux bleu vert. Bleu, c'est un adjectif de couleur simple et vert est aussi un adjectif de couleur simple. Ici, nous avons deux couleurs simples. إلا لاحظتوا ils ne prennent pas la marque de pluriel. كيف ما قلنا في القاعدة إلا كانوا عندنا deux couleurs simples il n'y a pas d'accord. هادو هما لو صفة لدينا لونان مترابطان معا لتشكيل صفة معينة هما نعت للمنعوت اللي هو des yeux. Ils ne prennent pas la marque de pluriel. Elle reste invariable. هادو بجوجهم نعت لهاد المنعوت اللي هو des yeux. Des pantalons vert pomme. Vert pomme هو النعت للمنعوت اللي هو des pantalons. Vert est un adjectif de couleur simple. Au pomme est un adjectif dérivé d'un nom commun. هو il désigne un fruit. فاكهة. إلا لاحظتوا هاد l'adjectif هذا اللي هو vert pomme ne prend pas la marque de pluriel. بالرغم من أن الموصوف هنا في الجمع. ملي تيكونوا عندنا deux couleurs سواء simple ou il s'agit هنا d'un adjectif et d'un nom, ils ne prennent pas la marque de pluriel. المثال الثالث des chemises noires de gris كذلك نفس الشيء. Noir est une couleur simple بيناتهم deux اللي هي préposition. Gris est aussi une couleur simple. Nous avons ici deux couleurs simples بيناتهم هاد la préposition. Ils ne prennent pas la marque de pluriel بالرغم من أن le sujet est au pluriel. Il n'y a pas d'accord. Des murs gris souris. Gris souris هو صفة للموصوف اللي هو des murs. هنا هادو لدينا هنا لونان مترابطان معا لتشكيل صفة معينة اللي غنعتو بها المنعوت اللي هو des murs. Gris هنا une couleur simple. Souris هو un adjectif dérivé d'un nom commun. هو اسم حيوان souris. هادو بجوج كيشكلونا صفة معينة. نفس الشيء ils ne prennent pas la marque de pluriel. هاد اس اللي هنا عندهم هي كاينة في الأصل ماشي اس ديال pluriel. Il n'y a pas d'accord. ملي تيكونوا عندنا زوج الألوان مترابطان. Des drapeaux rouge, noir, jaune كيف ما أشرنا في بداية الدرس ملي تيكونوا عندنا plusieurs adjectifs rouge, noir, jaune اللي هما متعلقين بنفس الموصوف il n'y a pas d'accord. كيف ما لاحظتوا ils ne prennent pas la marque de pluriel. Mais attention, quand on a deux couleurs qui se joignent ensemble pour former un adjectif, il faut ajouter un trait d'union. بمعنى إلا كان لدينا لونان مترابطان معا لتشكيل صفة معينة فمن الضروري إضافة un trait d'union. أي إلا كان عندنا deux adjectifs de couleur simple غير مشتقين من أسماء شائعة اللي هي أسماء معروفة des noms communs هنا كنديرو بيناتهم un trait d'union. هنا bleu un adjectif de couleur simple vert un adjectif de couleur simple غير مأخوذين من أسماء شائعة فمن الضروري نوضعو un trait d'union بيناتهم. Mais si l'adjectif de couleur est dépourvu d'un trait d'union, c'est à cause du nom présent dans leur composition. أي
إلا كانت صفة اللون لا تحتوي على trait d'union فهذا بسبب الاسم الموجود في تكوين الصفة، أي أن الصفة هذه مأخوذة من اسم شائع. وهذا الشيء غادي نشوفوه دابا في المثال. des murs gris souris. gris هو لون un adjectif de couleur simple. souris هو كذلك un adjectif de couleur dérivé d'un nom commun مأخوذ من اسم حيوان. il désigne un animal. لذلك ما وضعناش بين غري و سوري ان تري دونيون حيت كاين هنا اسم il y a présence d'un nom فما كنوضعوش ان تري دونيون بيناتهم. كذلك ومثال دي بونطالون فير بوم. هنا فير ان adjectif de couleur simple mais pomme هو un adjectif de couleur mais il est dérivé d'un nom اللي هو il désigne un fruit هو اسم فاكهة. هو اسم مأخوذ من فاكهة. ملي تيكون عندنا نعت فيه اسم ففي هذه الحالة ما كنديروش ان تري دونيون بين هاد جوج نعوت. Mais aussi il faut faire attention. Les adjectifs de couleur unis par la conjonction de coordination et restent invariables s'il s'agit d'une seule et même indication. Comme dans l'exemple des chiens noirs et blancs. Nous avons ici deux couleurs simples, noir et blanc, liées par la conjonction de coordination et. هنا عندنا لونان مترابطان معا بواسطة واو العطف اللي هي إي. هنا تنقصدو دي شيان كلاب مختلطة اللون، يعني كل كلب يحمل لونين معا في صفة واحدة، يعني لونين مختلطان في كلب واحد. هنا في هذه الحالة il n'y a pas d'accord mais s'accorde lorsqu'il s'agit de deux indications distinctes, c'est-à-dire des chiens noirs et d'autres chiens blancs. هنا عندنا كلاب سوداء اللون لوحدها وكلاب أخرى بيضاء اللون. في هذه الحالة il y a l'accord avec le sujet. فيما يلي جدول توضيحي لما لخصناه سابقا في الدرس. بالنسبة للadjectif de couleur simple, ils s'accordent. Des adjectifs ne sont pas dérivés d'un nom commun. Ils s'accordent avec le sujet. وهنا عندنا داك les exceptions qui sont à base d'un nom commun, qui sont dérivés d'un nom commun et qui s'accordent. بالنسبة les adjectifs composés, ils restent invariables. هنا nous avons des adjectifs comme Jean Maïs. هنا ما درناش un trait d'union parce qu'il s'agit ici d'un nom de végétal. Bleu marine, orangé, jaune, bleu vert. Nous avons deux adjectifs de couleur simple. لذلك وضعنا بيناتهم un trait d'union. Et pour les noms communs employés comme adjectifs, ils restent invariables, comme abricot, carotte, qui désigne un végétal, cerise aussi, orange, qui désigne un fruit. Ici, ces adjectifs de couleur restent invariables. وهنا غنكونوا لخصنا. Nous avons résumé ici tout ce qui concerne l'accord des adjectifs de couleur.